Oke teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya ya. Kali ini saya akan mukbang makan siang ya. Udah lapar sekali nih. Makan siang di musim hujan. Oke, menunya itu ada nasi, ayam goreng biasa, terus ini goreng-gorengan keripik ya, pakai kacang, terus ini keripik daun bawang, pilus, goreng usus ayam crispy. Oke, kita langsung makan aja. Sebelum makan berdoa dulu. Oke teman-teman, langsung makan. Sebelum makan minum dulu biar tidak seret. Oke, mari makan. Bismillah. Kita cobain usus ayam, goreng usus ayam.
Oke teman-teman, videonya sampai sini dulu ya. Nasinya habis, ayamnya habis satu, nyisa satu, topping-toppingnya tidak habis ya karena kebanyakan sayanya. Nanti di video selanjutnya akan dievaluasi lagi agar makanannya itu habis ya. Ini tidak habis ya. Nanti saya lanjutkan, mau istirahat dulu. Tapi untuk videonya tutup sampai sini aja. Oke, terima kasih. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya di hari Rabu jam 6 sore. Oke, dadah.